Denin i muh mah bangin ah New Delhi ah nungkum November kha kipan ahi ve pawlpi maw. Amen. Kum li i cin ciangin ah Topa in ah kum li kum in ah Topa New Delhi ah pawlpi in kipansak in ah Kalate i mat nop man maw, Kalate ngiat i mat nop man tuang kipansak in ah tukum ciangin ah Topa in hong behlap in ah hong khan in ah Naypyidaw le Yangon ah kipansak in ah khamangthang tampi hong man mawk uh hi. Halleluiah. Mi lakah kicuan nading a lahlah ding bel hi kei in ah thupi sa mahmah. Yangon a te ban pen mun thum bangah amau na kuensen ngiat in ah biakinn bang pen golpi leisak zo hiam, kawmsak zo hiam khat hi leh pen mai kum ah nasia mahmah ding hi. Amen. Lai Pasian thu pen limpha taka kihilh ngiat uh in ah ei zong tua danin kihilh leng hoih sa mai ing, den khawi zak bangah maw. Isaiah pen prophet hiam bang hiam cih khawng pawlkhat bang thei nai lo zom di cia maw. I et phiauphau pumawk a thei vet lo khawm ni cia maw. Kawlte tua bangah limpha taka Lai Siangtho kihilh ngiat a maw, kitelsak in ah Topan tua ding ngiat a hong zatsak hi. Halleluiah. In dena i muh tawmcik khat amau hong khak ciang senpi kei in ah ken hong gen ning in ah Kalate pen amau Pasian lim bekbek suang zihziah a innsungte uh a maw, a Pasian lim uh ci mai ni. Bawng khawng a mel pongman ahih kei leh manzai a suang lian uh a Pasian dan a maw, a ompih khat om hi a ci lian amau. Tua dan a Pasian hau mahmah in a hiang gupna thu a zak takte dena te pen a Pasian te uh lakhia ziahziah ci mawk ahi ve. Lakhia in ah ka suan ding uh bangmah om kei cih teh lawmten Lai Siangtho kammalte maw, singlamteh a tuang laidalte bawl in ah Pasian kammal at in ah a suan ding uh a koihsak. Tua ciang bek a lungkim pan uh. Suan ding om kei leh lungkim lo ci mawk ahi ve. Tua ciang Pasian kammal na suansak zihziah uh hi mau. Halleluiah. In Kalate bang pen mission guk a nei hi hang ei. Praise the Lord. Mi guk in a sem ngiat ahi ve India. Halleluiah. Amen. Thupi mahmah hi. Pasian nasep i cih khawng maw, a lian a neu kul lo hi. Topan nang hong koihna ciangciangah nasep pen Topan na lian sem ciang mu ahi ve. Halleluiah. Mi tampi tak cidamsak a kikhelsak tua zong hoih hi. Topan tua dingah a zat mi om e. A hiang huah kawma kuama phawk lohte piangthaksak a kikhelsak cia Pasian mi zat zong om e. Pasian zat dan kibang loin Topa mai-ah a neu a lian cih om lo e. A hiang nasep peuhpeuh ah na cihtak nak leh ni khat ni ciang na kham lukhu ding hi. Halleluiah. Na giate kia citakin na kici vo. Tu kha pen lungdam bawl kha zong hi. Tua ciang zong i lungdam kha hi phadiak deuh maw taw. Tuate i pawlpi a dingin ah kum 5 cingin ah kum 5 sungin Topan pawlpi li mun li ah ama nasepna lianpi teng musakin i pawlpi sung mahmah zong kum khatna ah na lamdang hong piang hi. Cina teng damin a kidek zo lo na tuamtuamte zong kidek zo hong om hi. Kum nihna ciangin mi piangthak tampi hong om hi kikhel. Khah khanlawhna hong piangin lamna dianna kamtuam pausa lanlate kisa thei ta hi. Halleluiah. Kum thumna tak ciangin mission sepna vekpi in ki-uk ngiatin thu kingenin mission kisemin kum lina takte Topa in hong pungsak hi. Amen. Hong expand to ziahziah in ah kum 5 i cin taktakte leitungah pawlpi li kizomin hong koih mawk hi. Amen. Tua pen Topa hoihna hi. Topa tungin lungdamna khut beng awng ziahziah dih hang. Halleluiah. Amen. Pawlpi hong lut lai dingte zong hampha sa ing. Amen. Halleluiah. Hampha hi. Bang hang hiam cihleh khamangthang tampi takte in Pasian kiangah hong zuan ziahziah hi. Bek tham lo in Topa in pawlpi thupha hong pia in ah pawlpi sung panin Pasian min phatna la hoih nono leitungah hong zelsak hi. Halleluiah. Amen. Amen. Topa ompihna pen bang hiam ci-in na ngaihsut uh leh tua kong gengente na ngaihsun kik un. Tua pen Topa ompihna kici. Topa ompihna om kei leh ei peuhmah khuasuak lo dih hang. I pilna tawh kuamah ban lo dih hang. I hatna tawh, i hauhna, i theihna tawh kuamah ban lo dih. Ahi hang Topan tuucingte danah a thumang liailiai ding koihte hi. Halleluiah. Amen. Tua pen bang pan pai hiam cih leh Topa Jesu nangawn, Pasian Tapa nangawn Bethlehem bawngkuang sungah a suahin Topan kuate lak hiam cih leh mipil zong lak hi. Bangmah a ngaihsut mel lo, tuu koici cin leng an kham ding hiam cih ciang lel tawh a om nang le keimah tawh kibang hi. Ei hong kuan liahliah dingin ka kham ngah poh leng ciah a lungkimte hi hang. Tua dan mah Topan mipilte zong a tapa a pianna mun lak. Tuate tuucingte zong a pianna mun lak. Ahi hang a kikhaihna khat pen hong gen ding ing. Halleluiah. Mipilte a lahtakte bang tawh lak hiam cih leh pilna tawh lakin aksi a pai a muhte mipilte in, aw, hih dan aksi hong om takteh hih aksi pen tuam dang ei, kumpi a pianna aksi hi. Koi lam pai hiam en dih ni ci, hong zui uh hi. Ahi hang lampi ah hong ngaihsut takteh, aw, kumpi pian nading pen kumpi inn sung hi kha ding hi ci mawkmawk a ngaihsutna uh tawh hong pai in Pasian lah tawh hong pai nawn lo in a ngaihsutna bekbek tawh hong pai takteh kumpi inn hong tung takpi in naupang kum 2 nuaisiah kithah lo hi. A painopna uh tung pak lo hi. Ahi zongin tuucingte ciangin ah tua dan pilna tawh kilak thei lo mah. Pasian mahmah a vantungmi tawh kum in ah a suahna thu la-in sa ci zen hi. Amen. Na theih kei leh Topan na theih ding hong hopih ngiat ding hi. Tuni-a i lasaksakte Topan hong hopihna hi aw. Pawlpi panin hong piangkhia late Topan nang hong hopihna hi, tua pen na theih ding thupi mahmah hi. Tuucingte tua bangin a zak uh takteh thakhat thu-in ngaihsutna om nawn loin hong pai ziau in hong tuak ziau mawk hi. Bangmah piahtana om lo hi. Halleluiah. Tua dingin Topan hong zang nuam hi. Leitung bup khanlawh nading Topan zang nuam hi. A sawt loin Sen gamah zong puak lai ding hi hang. Amen. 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 Hai le guai. Denin sumsi ente kician mah tawh ziahziah. Sumlut tam mah mei. Ken na tel keu le tawm khat hong gen ni ngei. Amen. Tukum sungin biakinn huang kilei maw? Biakinn huang khat kilei in ah, tate i sum cian pen sumkempa in ah hong gen nawh gen luai ciangah za man kei kha leute kei man hong gen ni ngei. Amen. Halleluiah. Ngei, ko ka kikhakna kha tua mai cia maw? Sum cian pen checking account ah pen bangzah cian hiam cih leh 14,426 le pia 76 cian ei. Saving account ah pen 155,078 le pia 77 cian ei. Amen. Halleluiah. Topan sum a cian venvan a teng a teng ang koisak ahi ve. I zat nading a kingaihsunsun ahi ve. Halleluiah. Zat nading a kingaihsunsun, a kingaihsun zo lo ve aw. Kusumpi Topan thupha pia ta hen. Amen. Mu kiukiau se ngei. Khai le Lai Siangtho sim nuam ang ei. Tuni Lai Siangtho mun ning sim ning aw. Mate a lian 16, a neu 13 pan tam sim pian dih ni le guai. Mate 16, a neu 13. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Pawlkhat in Tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhatte in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhatte in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi niteh ci-in hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Tun ahih leh note in kei kua hong ci na hi uh hiam?" Mite cihna man mah, no e le Jesu kua ci mawk i hi hiam? Tua ciang nungzuipa Peter in bang ci lian hiam cih leh, thakhat thu in hong dingto in ah, Simon Peter in, "Sangpenpa a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi," ci-in a dawng hi ci. Amen. Amen. Peter in bang thu hong ngah lian hiam cih leh, hong dingto lian, nang pen a sangbel Pasian Tapa, Jesu ci lo ei aw, a sangbel Pasian Tapa Khazih na hi hi. Khazih cih a khiatna in anointed one, sathau kinilhpa, Pasian sathau nilhpa mawk hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin amah ngiat pen, Peter ngiat pen lawptakin hong dinto, hong gen takteh Jesu in bang ci mawk hiam cih leh, a neu 17na, tua ciangin Jesu in ama kiangah, Jonah tapa Simon aw, hoih mahmah hi, hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantunga a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi, ci mawk. Jesu pen Khazih hi, Pasian Tapa hi, Pasian sathau nilh hong sawlpa hi cih i theihtheihna pen tua nangawn zong mihing pilna tawh kithei lo ci. Pasian Kha Siangtho in hong gen kei leh kitel lo ci mawk hi. Tunin na pianthak, Jesu Honpa Gumpa na san limlim pen Topa hopihna a zapa zanu hi teh. Halleluiah. Na gei-ate kiang mi mawkmawk hi kei teh, Topa hong hopihpa hi teh, Topa hong hopih nu hi teh na kici vo. Pasian hong hopih ngeite hi hang. Amen. Halleluiah. I za pahpah kei zongin. A nuai-a sim lai vet ni e, zang nop ei mah tawh. Ken ka hong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna, Petros maw. Suangneu, Greek ten Petros a cih ciangin suangneu nonote a genna hi maw. Cihnopna Peter na hi hi. Tua kong gen ciang limtan na ngaihsun. Petros, suangneu Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, ci. Petra. Suangpi tungah hih a cih ciang Jesu amah a kigenna hi. Peter aw, nang suangneu Petros, nang suangneu Peter hi ci. Kei suangpi Petra hing. Hih Petra tungah, kei tungah kilam pawlpi pen ci zen ei. Sihna nangawnin zozo ngei lo ding hi ci. Halleluiah. Tunin Jesu tungah na kilam leh sihna ahi, natna satna aman hong puak ding hi. Tua in nang hong zo lo ding hi. Sihna ahi mangpa in ah zawnna hong puak ding hi. Hong zozo lo ding a, hau tentan ding hi teh. Amen. Amen. Ka hau tentan ding hi ci sin maw le guai. Ka cidam tentan ding hi ci vo. Ka hoih tentan ding hi ci vo. Tapidaw pawlkhat ten i lungsim khatah bang ngaihsun kha hiam cih leh, theory a man lo khat pen, ei mihing i sam ve hang, si le sa tawh nungta hi ve hang. Jesu in tua bang vaikhak lo hi ei. Khuavak tate na hih manun khuavak tate bangin na om un ci bek ahi ve. Si le sa khuamial tate lo hi hang. Amen. Khat veivei pen tapidawte mahmah Satan khemna tawh ei si le sa tawh nungta hi ve hang. En bangci do zawh ding, a dopih dinga Kha Siangtho a om ahi ve. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. A nuai a sim lai vet ni e, 19. Vantung ki-ukna sung lut nading tawhtangte nangma tungah kong pia dinga, Peter tungah ka pia ding ci. A khiatna in bang, Peter in nang pen Pasian Tapa Khazih hi ci a cih thei ahih manin, Jesu Honpa Gumpa in sang thei na hih manin, nang tungah vantung lut theihna tawhtang nang zong a ngah na hi ve tuni. Amen. Amen. Tua pen bang hang, na thungetna tawh mi khat peuh vantung puak zo hi teh. Na sumpi piakna tawh mi khat mi nih peuh vantung puak zo hi teh. Na thugenna tawh mi khat mi nih vantung puak zo hi teh. Tua tawhtang Peter tawh kibangin tunin nang hong pia hi. Amen. Tua tawhtang ka nei hi ci vo. Upna tawh, upna tawh, tua tawhtang ka nei hi. Ka khahsuah kei ding hi. Amen, amen. Hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong hoih lo hi ding a ci zen ei. Vantung panin, nu aw bawi, na dam uh hia? Nu, no na sa lua maw, na nek ding om lo maw? Topa'n tua dan a hong huh ding Pasian hi lo hi. Leitungah na duhduh gen ding, Hih mah ei cia Topan vantung pan hong thukimpih ding cihna hi. Na deihdeih gen in, Topan vantung panin kipsakna tawh hong thukimpih ding hi. Amen. Amen. Mai kum ciangin biakinn thak ah i kikhawm ding hi. A nuam mahmah ding a. Amen. Khamangthang tampi ten gupna ngah ziahziah ding hi. Vantung nopna tua sungah om ngiat ding hi. Kha Siangtho meikuang kitawh kuang den ding a, Jesu hong pai dong khawl lo ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpipi cite Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Zechariah a lian 4, a neu 6. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima kiang panin hong pai kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Keima kiang panin, zui vo, keima kiang panin hong pai kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thu haksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni ei. Khai le guai, tena i Lai Siangtho sim en kik ni ei. Jesu pen miten bang ci hiam cih leh, tuiphumpa Johan hi kha inteh, a kha a sungah lut hi kha inteh, ei Zomite pau leh mi sung lut hi inteh. Ahih kei leh kamsang khatpeuh a sungah lut a, mi sung lut hi inteh, mi sung lut zang ei hiam maw taw? Mi sung lut hi ding hi ci-in mi tampi takin vanglian sa lua ahih manin a bawlna lamdangte a muh takteh, lamdang sa lua ahih manin hih peuhmah pen Pasian kamsang liante khat peuhpeuh sung lut hi kha ngelngel ding hi ci-in mi tampi takin um hi. Ahi hang Pasian Kha Siangtho in Peter tungah a hilh takteh, hih pen Pasian Tapa, sangbel Pasian Tapa, sathau nilhpa Khazih ahi hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Tua Khazih thu tawmkhat en dih hiang. Hih Lai Siangtho i gen takteh, Khazih cihnopna in sathau kinilhpa cihnopna hi a, tua sathau kinilhpa om kei leh tunin nang peuhmah, kei peuhmah Pasian tawh kizopna a nei thei lo dingte hi a. Tua sathau kinilhpa nang le Pasian kikalah, kei le Pasian kikalah amah hong kikhamin, amah ngiatin palai hong semin, Pasian ta ka hih theih nang, Pasian ta na hih theih nadingin ama kuda in palai hong sem hi. Amen. Jesu a kicipa sungah nature nih om hi. Mi nih om den hi i theih ding a. A kisattetna a sa pen kha hi lo hi. Tua sathau kinilhpa hi lo hi. Tua sathau kinilh kha hi lo hi. Na a sa pen leitung ci le sa pen hi. Gilkial thei hi, an ne thei hi, tui dawn thei hi, daileng thei, zuntha thei, ihmu thei, tawl thei, gim thei. Tua pen a leitung ci le sa, ama sungah nature nih om hi. Leitung mi ahihna, tuni tukha i dawn Jesu pen leitung mi ahihna za ah za ahi aw. A heh thei pa hi, a lungdam thei pa hi, a gilkial thei pa, a kisukkhak le zong na a sa thei pa. Ahi hang ama sungah a om nature khat leuleu pen Pasian za ah za Pasian hi. Amen. Amen. A teltek din Topan thupha hong pia ta hen. Nungin kong gen mah bangin vokguh bawngbuh a kheuh sen dinga kha sungah ngum kaih mana tuate damdam a hong gen hi. Naunawi pialak khawng kigen thei lo hi tuate. Jesu sungah nature nih om inah, tua hangin Jesu a nuntakna na sim takteh mihing tapa ci zel ei. Pasian tapa ci zel. Nih om ai maw? A thuakna gen ding takteh mihing tapa thuak nading ci bek ai aw. Pasian tapa thuak nading ci lo ahi. Lai Siangtho hoih sim takte sit ni dan a sit tiltel ding. Amen. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia hen. Amen. Mihing tapa thuak ding hun hong tung ta. Bang hang? Pasian tapa, Pasian si thei lo hi mawk hi. Pasian kuaman su thei lo hi mawk hi. Amen. Amen. Tua ahih manin gupna i cih zong Jesu bang hangin hong pai hiam? Gupna i cih thu tawmcik khat hong gen nuam ing. I theihtheih i teltel ahi hang kigen kikkik, ki-remind kikkik dih hiam? Bang hang hiam? Jesu in singlamteh tunga hong kikhai a, "It is finished," a cih, tua finish a cih pen bang hiam? Zing cianga na mawh dia pai hia? Jesu in mawhna mai zo cih bang hiam, mawhna mai? Isaiah sungah na mawhnate un thu nong nget uh ciang ka zak loh nadingin wall pi bang maw taw, ohtadaingpi bangin Lai Siangtho bangci dia, commentary te ah maw en leng, ka zak loh nadingin wall pi bang, ohtadaingpi bangin na mawhnate un dal hi na thungette uh. En gupna thu i gente tua tawh gen hi hang. A taktak Israel-te mawhna gen nai ve tua. Adam mawhna gen nai lo hi aw. Gupna thu Adam kiang pana hong pai mawhna, Pasian hehna khempeuh, "It is finished," ci singlamteh tungah i To Jesu in man ta ei ci, kizo ta ei. Adam kiang pan hong pai mawhna hanga Pasian hehna om nawn kei ei ci. Ahi hang Peter in Sawltak a lian 2na sungah na mawhnate uh kisik kik un a cih pen bang hiam? Adam kiang pan mawhna kuamah kisik kik thei lo ci Lai Siangtho sungah. Amen. Amen ci a khiatna hi thei a. Pasian min zong ei aw. Amen a kicipa keimah in ci ngiat hi Pasian in. Tua ciang amen na cih nak le Pasian min a lo lo hi teh. Amen. Amen. Peter in na mawhnate uh kisik kik unla, Jesu min tawh kibaptais un a cih ciangin mi 3000 bang kisik kikin kibaptais in, tua ni-in mi 3000 in Jesu Honpa Gumpa sang bek tham loin Jesu nungzui suak uh hi. Amen. Tua le Peter gen kisik kikna bang hiam? I nisim nuntakna, i gitlohna, i huaihamna, i khel lungsim neihna, a khel lubawk pawlkhat om hi hang, mihing. Min kang ei ci leh eng ci teitei. Min eng ei ci leh vom ci teitei. Pawlkhat a khel lubawk pawlkhat lungsim om hi hang. Topan tua teng khempeuh hong vat maisak ta hen. Amen. Tua pen bang hang gen ka hiam cih leh, Jesu ngiat in a pawlpi pen ama tungah, Khazih tungah lamnuam, tua suangpi tungah, Petra tungah lamnuam ahih manin, tua dana a meng tuamtuamte tawh kilam thei lo. Amen. Tua tawh kilam leh, hiah kumpi lam pana, safety lam pana, hih peuhmah safety kei ei ci dingin ah, amau hong proof lo ding hi. Mi liam thei ding hi. Mi in pal kha leh na sa ding hi. Ei bel na zum kiukiau thei mate, na hiam mahmah thei hiam? A ningkiu khat khawngah, inn pang ningkiu khat khawngah kilam in ah, na hiam mahmah kisukha leh ki-at lianlian mi pawlkhat. Tua din Topan deih lo, hong sumawl mang ding hi Topan tuni. Amen. Halleluiah. Jesu in singlamteh tungah man ta, kizo ta ei a cih pen Adam kiang pana hong pai khempeuh, Pasian hehna khempeuh kizo Topa tua tawh kisai heh nawn kei. Ahi hang nisim nuntakna na kisik kik un, kisik kik loin mawhmaina om lo ci ngiat hi. Kisik kikna i gen ciangin Adam kiang pana mawhna hi lo a, tunin nisimin na lungsim, na pumpi a hoih lohna khat peuhpeuh, na bawl na sep, na ngaihsutna khempeuh kisik kik kul den hi. Topan tua ding hun hong pia hi. Amen. Mihing i sih pahpah lohna a hang pen accident nangawn, thu ngaihsun man, second bangzah hiam khat thu ngaihsun man, kisik kik man, ngaihsutna nei man, oh sorry tak e hi kai ci, ngaihsutna nei man ci a sih mai-in ah scientist te. Topan tua dingin mihing a koih ngiat hi. Kisik kik theih nadinga. Halleluiah. Amen. Ahi hang kisik kikna om kei leh Topa tawh kilem lo ci mawk hi. Pawlkhatten Jesu honpa kum paisan khit a man hi lo maw? Man lo hi. Nang tua pen a kipan nai ta ve. Visa na ngah takteh USA na pai kul ahi ve. Kawlgam pan paiten USA na pai nadinga na puansilh nikten na sawpa hoih pen tawh na pai ve. Amen. Hei, na kawnza ha khawng san lela khawng na kiat sianga a hoih nono paknamtui tawh kikap i kizemin mataw. Ya, niangpi bang pai takteh ai sitset handbag pa hoih pen tawh pai dih ve. A vam pen tawh kuamah a sia pen tawh kithawi cip om lo maw? A hoih pen tawh kithawi hiang. Amen. Na pianthak takteh tua ding Topan hong lamen hi. Amen. Piangthak ing ciang ngei ngei ma pai kawikawi cip om thei lo hi. USA i tun takteh, visa ngah i tun takteh, tazeih dong khen hong lutsak takteh, a sung i tun takteh bangci ID khawng siauh kul mate, social number khawng siauh kul. Tuate bang ci food stamp bang ci zezen. Hi pai mataw food stamp khawng, Medicaid khawng mataw, Medicare khawng. A ban taka paito paito. Tuate bang ci lai, mawtaw a hawl dan ding, sai om maw om lo. Tua kong gengen te lute maw, pianthak i cih pen Jesu hong pai dong na nuntak nading pen a khawl hi lo ei aw. Na nuntakna Kha Siangtho tua hi ve, Kha Siangtho kipia. Nang hong puah toto ding Kha Siangtho hi. Kei bang US ka tun cilin microwave zong hong thei lo hi ngei, microwave. Koi pan pan ding ci thei lo ken. Meite ei a dinga vekpi a thak hi lian. Kisilna tuisa tuivot a thak ei a dinga hong bikang dek zen maw khat veivei. Khat veivei la vot lua, i khut tah zen sa lua, vot lua zen maw taw. No zong tua ci nute na nuih hiuhiau a ngei a leh i tun cil pen a vekpi a thak vive. Pianthak nai ci zaw tua bangmah hi. Hi dan ut kei nge, ka ngei nai kei, kingah lo, amah a thak ai cia a vekpi a thak vive ve. Kisin toh ding hi. Biakinn sung nong lutte zong na pianthak leh mi lai kei, ko ngeina lam om kei, tua dan kingah lo. Na lam pah ding hi, a mai a lamte na muh leh. Mi thungen na muh leh nong na nget pah kul ei ve. Amen. A vekpi a kisin kul, khantoh kul ta hi. Amen. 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 Kawlgam dana nong om dihdiah leh nuam lo dih hi teng. Hih teng pen, hih teng dan mah om leng nuam se hi. Halleluiah. Kei bang inn khawng siang siset le nuam sa hi ngei. Buah diah duah, mat zihziah ci khawng nuam lo hi ve mte. Ai a leh. Ai a maw ken bel hah khol keng in maw. Ngan kuanpih nun pen zan kim zan khang khawng na hah thei ve. Zingsang pang nuam lua, pak sitset maw taw van teng kuang bang lawng leng i khut bang khap suak liang maw. Ka cihnopna pianthak khit tak ciang a man hi zenzen lo. A bana kipai hi. I mai-ah mawtaw i hawl takteh, USA tun takteh, stop sign om maw, om lo maw, ki-et kul ta hi. Khawl hun takteh khawl kul hi. A san ahih leh aw pai lo ding, khawl ding. Kawlgam dana, Kawlgam ka ciah lai unah Pau a cih inah, Pau no a ci hiam maw, khuapihte tangval khat. Pau no kei bang min zong mangngilh pak ing e. Kawlpi hong paipin lan sungah cycle tung tuanpih hat pha lua mah. Sia Hau in men Mandalay pana Nahnuai lam na pai leh, Kham lam na pai leh motorcycle na tuante kidaw mawmaw a ciante zui lo ding ci lian e man. A hawl damdam a hawlte bek na zui in lauhuai a kisi thei hong ci e. Kei zong khiam pian lo dia guai i cycle hat lua ci. Lam lan sungah Kawlpi ah a eng hi lo, mi puai om ai ve maw, a san. Tua pen hong khawlpih ding ka sak le khawlpih dek lo. Khuadak laplap in leng veva mawk e. Ka laisai, i meisan hi lo mawk, cia tua a san a engte tua tawh kisai kei ci mawk. Mi om kei nak le kipai hi ci mawk. Tua pen Kawlgam dan ahi ve. Mi om kei le, kem kei cia kileng ahi ve. Hih tengah zong papi khat inah a veng a maw hua North lamah hong paipih inah stop sign ka khawl leh sia ko hih teh khawl ngei lo ci e. Amah tawh appointment pai hua North lamah maw ka cihte pawh thei nute. Hua North lam pek a maw. Sia ko hih teh khawl ngei lo ci. A bang ci maw, hia stop sign om lo maw ka cih leh, ai kuamah om lo pi, palikte zong om ngei lo ci e. Aw, nidang ciang na khaw lo. Amah pen hihte pen a cian i pa takte bek a hoih in, a cian pa kei leng kipa lo suak thei hi. USA gama om buang hihte a cian pa dih hiang ka cih leh, ei khawng ngei mahmah khang e hong ci e maw. Tunin tapidawte, Pasian kammal in hih ci ding hi a cihte phamawh kei e, piangthak in leling kingah tuan lo hi e. Na pai leh ticket hong kiat thei hi. Amen. Amen. Pawlkhat kamsia vanglakte, USA ka ut bang kam kei ding maw? Ut ut a om, vanleng ticket leisak a kipuak kik om hi e. No bel Topa in hong puak kik sam ken cia. Amen. Halleluiah. Thu i gen takte limtak ngai tengteng no cia thupi sa ing. Praise the Lord. A lusu zong om lo. Hong en tingteng. Thu bang duh tuak mahmah. Bang gen khial ding hiam ci lang. Pawlpi pawlkhat pen mah siate gen khial teng ciamteh, sena gen a hoih teng ciamteh lo se ve. A hiang hih teng a hih pawlpi pen tua ci lo maw taw, a hoih teng na ciamteh in a sia teng na paikhia maw taw, khangluite na cillum tawh valh ci maw taw, a hoih lo teng, a hoih teng pen nuntakpih. Praise the Lord. Amen. I pianthak takteh a man hi zenzen lo a, tua panin Jesu hong pai dongin, Jesu tawh kibat dongin Kha Siangtho in hong paipih. Amen. Mite in hong muh ciangin Jesu a muh zah dongin tua Topa Kha Siangtho in nang le kei hong deihsak hi. Teci khat hong pang leng. Mandalay ka om lai-in ah, Mandalay pawlpi ah hong pau ven, ahi pawlpi upa zong sem. Pa Mung Lam Za Mung a kici Pasian nasem tampi tak zong huh ci-in kiza in maw, mi tampi tak thei Pasian nasem Khangam lamten. Amah pen Laituite hi-in ah, pil mahmah ahih ciangin Kawlgam a thet Myanmar pi ah kumpite engineer amah a lian pen hi nuai a, Buddha bata bang hileh, biakna, Kawl biakna bang hileh, amah pen a lian pen ding hi ci ahi ve. Ahi a amah Buddha bata hi lo ciangin a lian pen hi Zoma duh okatha, amah a lian pen Zoma hi-in ah, dik lo mahmah ahih ciangin kumpi sum nek gen thadah, a nuai-a nasemte niangtui a taih takteh ama khasum pan taih ci zen ahi ve. Ei teng bang hi leng tua munah om kha leng hau mang dih viang, hualtum mang dih viang. Bang hang hiam cih leh kha pilna nei vive ciangin. Pawlkhatte tua dan khawng pen kha pilna ci hi lo hi ei. Kha ninin a pilna hong guan ahi ve. Tua Pa Mung Lam Za Mung pen ama nuai-a khempeuh a tungate a hauh dan gen nai kei o. Ama nuai-a kumpi nasem khempeuh tai ne ka ne hauh cihtak a huang tawh inn tawh Mandalay ah om zihziah. Amah pen huah ning ka kumpi huang khatah a naseppihte in ah it luai ciangin inn lamsak singin tua tengah om khiukheu mawk hi. Ahi hang ni khat ni takteh a nuai-a nasemten bang ci hiam cih leh, U Mung i biak pen kua hi ding hiam ci kan ta hi. Hih pa i biak Pasian pen kua hi peuhmah ding hiam? Hih zahta citak thei nuam ung ci kanin Paradise biakinn hong tung mawk uh hi. Tua ciangin khat pa bangin ah, hia hangten thei dih ven, Taungci lamah humsel paina innkuan khat bang, ken dong, U Li aw, bang hangin Jesu pen Honpa Gunpa sang nuam ngiat na hiam ka cih leh, Sia Lam Za Mung, Sia Mung ka et takteh san loh theih loh ci mawk ahi ve. A bang hangin maw ka cih leh, aman mi kote, a tungate, a nuai-ate khem gen thadah, kumpite nangawn khem nuam lo ci mawk ahi ve. Ama biak Pasian pen man pen ding hi cin ka innkuan un ah ko ka khensat khin uh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. A innkuan uh a tui kiphum hi zen ve aw. A kuamah gen kul lo. A Pa Mung zong a gen a tui thiat khat gen vet lo man zong thei khang e, amau un maw ci lele man. Tunin Kha Siangtho in tua ding hang deih. Amen. Piangthak zulzul cih dan hang deih lo Kha Siangtho in. Hi zalzal mawk cih dan. Pawlkhat tulai piangthakte pen thugen kisiam pongin maw, hih zalzal hih. lepmang lopmang in ah sen an kan dan hang hi in ah a khing pen lim lo hi. A sat sung bek lim in maw. A khin ciang ne ve, na gil na di ven. A hiang Zo huan a huan ding min dikdeksak ding, a khin hang ne o, i gil in thuak nopsa hi. Amen. Min dikdeksak ding hiang. Halleluiah. Lomzial mang lopmang lo ding hiang. Tunin tapidaw Jesu in a nuntakna ngiat hong pia in ah pawlpi hong lei hi. Amen. Tua Jesu in ka nung hong zui un, hong leipa i Topa in ka nung hong zui un. To cih nungsak a thu man kul ta hi. Halleluiah. Hoih ei a cih leh hoih i cih kul hi. Sia ei a cih leh sia mah ei i cih kul hi. Amen. Amen. Topa zui zo ding thupha hong pia ta hen. Na gei-ate kiang Topa na zui zo ding thupha hong pia na kici vo. Tuni a kipan ei mahmah in pan ni na kici vo. Tua ciang Jesu in hih tengah, Peter aw, nang pen suangneu hi ci ei. Ahi zongin suangtumpi ahi keimah Petra, kei suangtumpi, kei tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci maw. Saklam i mipihte in ah, saklam ah India lamah om i mipihte in ah, tapidaw hih pawlpi cih pen amau saptuam ci ngiat hi. Lai Siangtho sungah zong dictionary te en leng Khristian a khiatna pen saptuam mah in na gen uh hi. Pasian teeltuam, a laktuam ci-in gen hi. Leitung buppi piangthak thei lo ding hi. Tua pen i theih ding thupi hi. I ut mahmah pen hun nunung ciangin leitung bup kha khanlawhna piang ding, mi tampi tak khanglo ding in ah Jesu Honpa Gumpa sang ding, hong piang lo kha ding hi. Hun nunung ni ciangin Pasian ta, Pasian tanute, Pasian um ing a cite nangawnin Topa deihna zui nawn lo ding hi ci ngiat hi Lai Siangtho kammal in. Jesu in bang ci lai? Tua ni ciangin, Topa aw, Siapa aw, ka Pasian aw, na min tawh dawi hawlkhia hi lo ka hiam? Nangma min tawh cinate damsak hi lo ka hiam? Na lamdang tampi bawl hi lo ka hiam? Jesu in tua ni ciangin thu um lote ci lo hi aw. Tuate ken kong thei ngei kei hi ka ci ding hi. Tunin nang upna, kei upna thupi lo hi. Topan bang deih hiam thupi pen hi. Amen. Hun nunungah tua message Topan hong gensak hi. Leitungte theory, philosopher-te thupi lo hi. Amah dana pai hi tuate. Pasian kammal in a deih kei leh hoih lo a cih leh hoih lo hi ziau hi. Hoih a cih leh hoih hi ziau hi. Thu hong khen ding pen leitung mi khat zong pha lo ding hi tua ni takte. Tua ni takte i Topa Jesu tawh kimu ding hanga, Jesu kudai ngiatin kong theih pa hi ci a cih ding thupi hi. Amen. India na nasepna uh thei kha keng a cih leh a man hi a ngei teng. Vui khua thuak teng hi a. Ahi hang India na nasep uh ka thei hi a cih leh nang le kei kham lukhu in hong ngak hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin mite cih tungah kinga loin, upna theologian tungah kinga loin, Pasian kammal tungah hun nunungah na kinga kul hi. Jesu theih na ut hiam? Jesu tungah kilam suang na hi hiam? Peter pen suang neu hi. Tua bangmah nang le kei zong suang tum neu nonote hi hang. Jesu tungah a kilam innte hi hang. Tua tengah kizang suangte hi hang. Na suang a dawk doh leh hong kisat dinga na na sak loh ding thupi hi. Bang hang? Tua a inn a hoih ding a lam nuam pa hi. Na lungsim kiu khat khawng a hiam ciuciau leh hong nawt ding uh hi. Ko innkuan mahmah thuak lah lo mahmah uh tukum. Ka dang uh pai kei lua. Hong kinawt hi lel hi. Hong nawt om kei leh kuamah ngawlmawh lo cina hi. Hong kinawt ahih manin lungdam in. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah Khazih in ama tungah nang zong hong koih nuam hi. Hong lamlam nuam in a hoih dingin Topa lam nuam hi. Amen. Halleluiah. Pawlpi cih pen HMC pawlpi a genna hi lo hi. Thu um mite kilamdan a genna hi. Amen. A hoih lote Topan hong nawkpai ding hi. A hoihte ama adingin Topan hong zem ding a, ama inn dingin hong lam ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua kilamna i pha ding thupi hi. Leitung mi tampi takin Pasian zong um nawn lo ding ci zen hi Lai Siangtho in. Tapidawte, tate, tute, na tu na tate nidang ciangin Jesu hong pai hak lai leh na Pasian thu cihcih uh zaw pi e, hong ci kha ding hi. Ahi zongin hong cih loh nading thu khat om hi. Jesu tungah na kilam in. Amen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho na kipuahsak in. Tua Kha Siangtho hong puah poh leh, Jesu in hong lam poh leh, na tute, na tate, na tute khang dongah Pasian thu umin hong om hamtang ding uh hi. Ka pusawn uh Thang Nok tu kum in ah December kha in ah Nahnuai khua pen kum 100 cin ci-in kibawl in, ka pu Thang Nok uh pen a tangval no lai-a Kayente tung panin ah gupna sang in ah, gupna a san khit takteh ukpipa tupa ahih manin ukpipa in hong khawm thei kei ni ei ci-in tungtuangah na koih in ah, tungtuangah aman zi le ta tawh tuak ngom in ah, a pianthakna pen Kawl laisang a kahna pana piangthak, a hilh pen Kayente, Pasian thu na hilh lai ciah piangthak. Sang ing a cih takteh, bangbang zong kuaman hong deih kei zong kei om ning ei ci-in ah, thu um mi pawlkhat tungtuangah na om in ah, tungtuang panin kha khanlawhna a pian nading crusade, cialpi cih crusade a bawl masa penpen ahi ve mah. Kua sam zen hiam cih leh Khup Topa hong tun tawh kituakin Tedim ah, Topa nang Pasian thu hong gen o ci-in ah sam in ah tungtuangah mi piangthak in ah crusade ah mi piangthak ahih manin mi 30 val tui phum ci mawk ahi ve Khup Topa. Amen. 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 Tua ahih manin min bangbang ci ta leh ukpipa in ka tupa aw, nang tawh na pu zu dawn khawm ding hi hang, tong khawm ding hi hang ci, pu aw, ngeina kibang nawn lo hi ci mawk hi. Piangthak i cih pen tua hi. Leitung ngeina tawh kibang lo hi. I theih ding i vekpi in ah pianthak i cih pen leitungah kinusia hi aw, leitung ngeina. Vantung ngeina tawh kinungta hi. Halleluiah. Tua nuntakna pen Jesu ukna kumpi, the kingdom of God kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka pu Thang Nok un tua ci tel ta lai manin, tua leh nang pen ka ukna gamah om thei lo ding, na paikhiat kul ding hi. A ukna gam pen khamtung zai lua ahih manin, tua hi leh na cih leh pu na pai nung ei, zan a thu ngen gamlak a pai-in ka pu Thang Nok thu a ngetna bang ci, Topa, zanggamah na min tawh khua zong ding, omna ding leitang zong ding hing, nong thukimpih leh na khuavak hong lak in. Thakhat thu Pasian i khuavak lakin amah tua teng pana ka laisai, Topa in kei hong ompih takpi lo maw? A zan a zanin a khuapih teng phongin zanggamah tuahpihin tua Nahnuai pen a sat man mundang kha hong nok ci a, hong nai. Tua tengah kum 4 kum 5 bang om ci. Tua pana Nahnuai kisat. Nahnuai tu kum tun kum 100 cin a bawl uh bawh lungma sui phangphangin a taktakin tua pen a tusawnte nangawnin Pasian thu hi kei le piang kei a kici zah dong ciangah thupha ngah mawk hi. Bang hang? Cihtakna pan hong piang hi. Halleluiah. Kei pu bek hi lo hi, tampi tak om ding hi sungah. Tampi tak om ding hi. Tua pen kei a dingin ka nu i pu i, ka nu pu suak ve maw, kei a dingin ka pu pu. A tusawn khempeuh Pasian thu um hi mawk hi. Tua bangmah in ah a lawm a gualte, Pasian nasem tampi tak, tuate i suan le khakte, tua Pasian nasem na zakzak a min bel gen kei ning, tampi takte hi. Ka gen nopna bang, tuate Pasian tungah cihtakna tawh hong piangkhia tu le tate mawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. Nang ut bangin na om leh na tu le na tate ut banga om ding hi. Ahi hang tuni-in piangthak taktakin Pasian zongin vantung ki-ukna nuai-ah na om takpi leh tunin na tu na tate Topan tua ki-ukna nuai-ah hong kai kik ding hi. Amen. Halleluiah. Topan a pawlpi pen tua bangin lam bek hi. Amen. Amen. A pawlpi pen ut banga nungta dingin Topan lam loin, a pawlpi pen ama thumang ngiat dingin Topan lam a, tua a lam pawlpi ngiat pen na cih leh na cih bang hi e no ci pan hi. Kang ei a cih leh vantung ah zong kang mah ei, vom ta leh kang ei cihpih Pasian hi. Hih dei ngei a cih leh mite in bangbang a ci zong Topan hoih ei, nang a ding hi ei a ci. Amen. Amen. Tua pen bang, vantung lutna kong tawh kipia bek tham loin tua bangin Jesu in gen ngiat hi. Hong sim lai ning ei. Vantung ki-ukna sung lut nading tawhtangte nangma tungah kong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi ding hi. Hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong hoih hi kici ding hi ci ngiat hi. Vantungah cih ciang Pasian kiang pan ci ngiat hi. Tunin i thungette pen i ngah loh pen khat veivei Pasian ukna gam sungah om lo i tam maw cih khat ngaihsun ing. A kei a kipan thu saupi nget zong hoih mah e. Kamsiam thunget pawlkhat zong siam mah. Pawlkhat bang maw, thunget a siam het lo, ahi hang a thunget pen sathau a nel mahmah pawlkhat om. Ahi hang pawlkhat pen thunget siam mahmah, ahi hang nelkhia lo, ngahkhia lo. Pawlkhat sau mahmah napi in ah zong siam e maw, ngai leng pai dandan, pai dandan, ua, a pu a pa, a tu a tate vekvek kawm banga gen, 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 gen. Hoih lua, ahi hang Topa mai-ah piak theih nading thu om lo. Ahi hang pawlkhatte, Topa, tua ci lo na hiam? Tunin hong piang ding, ut ung ei Topa, thu bang ngen thei lo. Amen. Ahi hang sathau nilhna om ahih manin, amen. Amen. Hong ngah takpi ding hi tuate in. Hih tengah gen tawhtang nang tung kipia hi ci. Tua tawhtang pen hi ta hen, tunin mawtaw ka la ding hi. Tunin inn ka la ding hi. Tunin tua ka hih ding hi. Topan na cih nak leh vantung panin hong thukimpih ning ci. Tunin bang ut na hiam? Bang deih na hiam? Bang piangsak nuam na hiam? Praise the Lord. Pawlpi kum 5 cinin Topan letsong pia nuam hi. Den ciangin ki-ap ding hang a, na deih tek uh gen ding uh teh Topa kiangah. Topan kum 5 tawntung Topa, nang a dinga ka mapannate uh letsong hong pia un na ci in. Nungin kong gen ngei mah bangin Pasian pen ken tawng thei zel zong, ngen thei zel, damtakin zong ngen thei zong, tawng thei zel hi. Bang hang hiam cih leh ka pa kiangah ka ngette zong, ka nu kiangah ka ngette zong, nu, na thu ka mang ve, ka thu na man leh tua ci ding ci lo na hiam? Kingen thei hi nute kiangah. Nute in zong ka thu na man leh tua hong leisak ning na ci a, na leisak takpi un. Amen. Pasian zong tua bangmah hi, ka thu na man leh ci ngiat hi. Nong nget peuhpeuh tawhtang note kiang kong pia ding ci. Tunin Topa na thu ka mang ve, tua zah, tua bang, tua bang tektekin ka sem ve, na gen ngam un, Topa zong hong khawl lo ding hi. Amen. Hi e, nong ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Tuni-a ka thugente pen na san thei uh leh na khantawn a ding hi. Ahi zongin thugen mawkmawk lel e na cih uh leh bel zong nidang ciang kigen pakpak thei lo ding cia maw? Bang hang hiam cih leh hih pen hun nunung message, hun nunung ciangin ah Pasian mite nangawn in, Topa mite nangawn in Pasian thu le la ngawlmawh nawn lo ding. Tua lakah nang le na innkuan a pha lo ding thupi hi. Amen. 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 Topa itna in mi khempeuh ban hi. Ahi zongin nang na it leh tua itna connection om pan hi. Kipeh thei pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa itna bek tawh kiom thei lo hi. Nang zong na respond kul hi. Jesu nangawn a la dingin hong paiteh leitung hong sik nawn lo ding hi. Nang na kahtoh kul hi khap. Vanlaizangah i nih a kituah ding hi hang Jesu tawh. Amen. Amen. Tua zah dongah powerful nang tungah hong pia khin hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoih hi thum vei, khat, nih, thum. Hai le gen ding tam lo mahmah in ah, a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, tua teng khempeuh i zawh nading, i gualzawh nading, mission i sep zawh nading, Pasian deih bangin i nuntak zawh nading, Pasian lamlah bangin i sep zawh nadingin bang kisam hiam cih leh, mihing pilna tawh kingah lo hi. Mihing theihna tawh kingah lo hi. Mihing sum neihna tawh kingah lo hi. Mihing thatang tawh kingah lo hi. Mi thupi sakna tawh kingah lo hi. Bang tawh kingah hiam cih leh, ka kha tha bek tawh na ma na tun ning ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho muak khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. A tawpna hi, tawpna. Amen. Halleluiah. Kong gen zel mah bangin Jesu itna bek lungngai-in nuamsa nei nawn kei unla, Topa in hong it zahin bangci sep ding ka hiam cih lungngai ding hi hang. Amen. Amen. Kum khat le kum nih sung tawntung Topa itna hong kigen khin hi pawlpi ah. Kum thumna ciangin Topa adingah sepkhiatna kigenin, kum lina ciangin Topa adingin cihtakna hong kigenin, kum ngana takteh bang kigen hiam cih leh, warning hong kipia hi. Tukum pen i warning kum hi. Mai kumah Topan na lamdang sem dinga, tua danin i pai to leh Topan a zah thum, a zah sagih khanin ama na lamdang hong sem dinga, khamangthang tampi hong mansak ding hi. Ken um ing, mi na lawnteh mi kikhel ding hi. Mi na etteh mite kikhel ding hi. Mite thu na ngetsak teng kikhel ding hi. La na sakteh mite cingdam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Guai, i vekpi in dingto ni la, Pasian min phatna hih la sa dih ni ei. A ki-ap nuamte mai-ah pai un. Topa mai-ah a gen nuamte mai-ah pai un. Topa